Akisbani Imphal Nolini Devi na pau pajari. Rajapal Ajay Kumar Bala na hairi ising amasung lebak lehau yok tuna thambada nagari khudingmaki thaudang lei. Imphal ki City Convention Center dengasi water set mahochap lisingani kunmanga haudokladuna Rajapal na hai. Nagarik sing natural meru ori pampham sing ngak sen pamasung umang kokthokpana singba thingba isam chimba thabak sing lokhatuna saruk yapa yai. Mahang na hai yimthong khudingmang na ising phangkham sing ngak sen duna thamgadabani. Nasingnasu ising yoktuna thamba anuba pambai puthokpa amasung sijenaba oknaba ising lehenaba thabak tawgadabani Rajapal na hai. Every citizen has a role to play as a guardian of water and soil. Simple actions such as preventing the wastage of water, protecting catchment areas, avoiding deforestation, and maintaining community assets can collectively create a transformative impact. By blending traditional wisdom with modern scientific practices and digital tools, our youth can lead Manipur towards a water secure, climate resilient, and prosperous future. Thuramduda Rajaki Chief Secretary Dr. Priyokumar Goelchu Sarugyaki. Thuramadu State Level Nodal Agency for Watershed Management Manipur Sinbani. Manipur ngasi National Newborn Week lisingani kunmanga kuntaruk lampel pataleba Directorate of Health Services ki NHM Conference Hall da hudokre. Sayul palanasi ki hiramdi newborn safety every test every time every baby haibasini masigi pandamdi nauna puglakpa tha phadriba angang singbu khudong thiba thoktanaba karamna chenagata ki haibidu miyamda pak sanna khanghanbani haudopagi thoramduda Rajya ki Health Services ki Director Dr. N. Kumar Singh, State Mission Director, National Health Mission, Dr. M. Dinesh Singh, amajung Family Welfare Services ki Director Dr. N. Binu Singh Sarukyaki. Hayingtagi Horaga Thajiki Taramapan Pava, Tamenglong, the Pangtokadoriba Taranipan Subasta Level Orange Festival, Lisingani Kunmangaki Curtain Rider, Kilometer Tarani Twigi Lamjel, Nasi Pangtokre. Ngasi ayu pangtoki wa lamjel adu Tamenglong Mahur Road 0 point tagi Horaga, Mapamaduda Amuk Halaktuna Luishinki. Lamjel aduda Mui Samli Rom Sarukyaki. Kanglup ani thokna Kaidoki wa lamjel adu Tamenglongi STO, Di Maidin Bongna Lamthaki. Ekugi Tamenglong Pangmin High Orange Festival asigi prelude ngasi numidang waram Piolong Mido Burning da Awangbong Nyumai MLA yauna pangtokani. Manipur ngasi Bizai Divas pangtokre. Rajya Sarkar na sinduna MSFDS ki Palace Hall da pangtokpa Bizai Divas thoramda Rajapal Ajay Kumar Bala amasung Chief Secretary Dr. Priyokumar Goel na lusingduna lising machamapun huputara matugi landa laibaki damak thawai katkraba athubasingi maphamda ikaikomna pa utki. Lebaki atay mapam singda sungasi Bizai Divas pangtokli. Ing kumja lising machamapan huputara mathoigi Bharat Pakistan landa Bharat na chawna mai paki babuning singduna palanasi pangtokpani. Lan nasida lebaki damak thawai katkraba athubasing adubu sahi kudingi numit asida zati asina ningsingduna ikaikomna pa utli. Ningsing bayai lising macamapan huputara mathoigi ngasigi numit asida Pakistan lanmigi makok General A.A. Khan Niyazina lanmi lising marputara humdwika loinana sarta amata yaudana Allied Force da kulai thadukduna sangjaki. Bizai Divas asida ngak sel mantri Rajnath Singh ngasi New Delhi da leiba National War Memorial da leikatuna athubasing da ikaikomna pa utkre. Current Chief of Defence Staff General Anil Chauhan, Chief of Army Staff General Upendra Tripedi, Chief of Air Staff Air Chief Marshal A.P. Singh amasung Chief of Naval Staff Admiral Dinesh K. Tripathi su yauki. Rashtrapati Draupadi Murmuna New Delhi tangasi Bizai Divas ki thauramda Parambir Dirkha hangdokre. Parambir Dirkha si Parambir Sakar Phangkhaba Myoy Kunmathoimaki Sakdam Utpa Gallery ni. Kendagi Consumer Affairs Ministry Prahlad Joshi na hairi sasinaba amasung satnaba yadaba ration card koti ani hena Rajya Sarkar singna lokthokre. Rajya Sabha ngasi wang singi paukumda Sri Joshi na hai ration card tagi ming lokthokpa amadi hapjin bhaibasi Rajya Sarkar ki mathongni. Seltu Mantri Nirmala Sitharaman ngasi Lok Sabha da Sabka Bima Sabka Raksha Amendment of Insurance Laws Bill lisingani kunmanga puthokre. Bill asina Insurance Act lising macamapan kunthanipan Life Insurance Corporation Act lising macamapan yankhaitaru amasung Insurance Regulatory and Development Authority Act lising macamapan marphutaramapan samduknaba pandam thamli.
ꯄꯥꯎ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ